Bonsoir tout le monde. Je suis Kelvin Teng, le directeur de l'hôtel Anari à Flic en Flac. Et aujourd'hui, encore une fois, nou pe akeyir Polytechnic Mauritius pou nou fer enn sware de Oktoberfest avek zot. Parey kouma lafwa dernier, nou ti ena mem lobzektif, se donn lasans o zenn. E se sa mem ki nou fer azordi, nou donn lasans o zenn pou zot promouvwar dan lotelri morisien aktielman. Bonsoir tout le monde, moi c'est Chef Rajiv de Polytechnics Mauritius. Donc ce soir on se retrouve à Anari Hotel and Spa, Flic en Flac. On organise une soirée avec la collaboration de Anari, donc Polytechnics et Anari. Donc ce soir, l'expérience par rapport aux élèves a été très unique. Pourquoi ? Ils ont eu l'occasion de découvrir tout ce qui est relation clientèle et bien sûr faire découvrir le savoir-faire culinaire et bien sûr ce qu'on appelle l'animation a été assurée par les élèves eux-mêmes. Donc, on pousse beaucoup sur l'emphase, la collaboration avec les hôteliers. Pourquoi ? Pour faire découvrir l'hôtel sous une autre facette, surtout en termes de période festive, où nous, Polytechnics, nous venons avec des supports, avec des stagiaires, des élèves, et bien sûr préparer l'industrie de demain. Ce soir, on est là, moi et les élèves de DCE, qui est Diploma in Culinary Excellence. On est là sur le côté de la restauration et sur le service des clients aussi. C'est une très grande expérience pour nous, les élèves de la DCE, et spécialement pour ceux qui n'ont jamais eu d'expérience en restauration, en cuisine, en service, et cetera. Ça peut nous aider pour voir une mise en bouche, comme on peut dire. On remercie aussi le directeur de Anari qui nous a épaulés, accompagnés tout le long de la soirée, qui a été avec nous, dirigé, qui nous a aidés aussi. Alors, les élèves de Polytechnique le remercient beaucoup. Pour le moment, c'est un peu indécis, mais ce genre d'expérience-là, ça m'a beaucoup aidé de pouvoir savoir spécialement qu'est-ce que je veux faire, spécialement dans les hôtels, dans la cuisine ou pas, même dans le service aussi. C'était juste waouh, j'ai adoré. Pour une première expérience, j'ai adoré. Azordi, nou fer nou lansman de enn flagship bar par Heineken. E se enn bann premie bar de Heineken sur lil. E azordi, nou ouver. Ki ladiferans, se ki kot nou, Anari, lor le Heineken Bar, se pou enn karaoke bar e ki nou pou ouver depi 10 er dimatin a 21 er 30 toulezour. E nou ena enn meni spesial pou Heineken. Efektivman, nou ena enn restoran ki apel le restaurant Meian, li spesialize dan lanouritir sinwa. E kouma nou dir, nou ena de chef de Chine, de mainland China. Ek nou pwin for, se lakwizinn sinwa avek nou, nou rekoni pou nou kanar lake. Si Anari, nou spesialize dan bann evenmansiel. Si zot bizin catering, zot bizin fer enn sware se nou, nou ena enn banquet event hall de 300 personn, me you're most welcome pou bann gran sware se nou. E biensir, si ou anvi enn sware kouma Oktoberfest, me dan zot tem, nou pou kapav cater li avek Polytechnic Mauritius. Mo gre dir enn gran mersi a bonappetit.mu pou sa sware ek sa kolaborasion pou se swar. Alors, je dis un grand merci à l'hôtel Anari et aussi Polytechnique pour cette merveilleuse soirée.